ini. Nah, niki kula sing kula suwune preso niku waktu putrane cilik dileke ora nek gede gerangnya do mikir. Panjenengane ale-ale wis gerangnya banget ketok menera. Ora percaya anak. Berarti katanya nggih jadi jenengan madhab katanya. Wonten madhab baru Bu teng ngene jenengan. Nggih. Di yayasan ini madhabnya baru Pak. Ya madhab katanya. Jadi Bapak Ibu nyun sewu, sebenarnya yang menjadi masalah adalah di mindset kita, di pikiran kita. Ini awake dhewe ki ora nganggep udan-udan ki ora masuk angin, ora sakene ki kuwi ora bakalan masuk angin. Karena salah satu waktu ijabah berdoa adalah ketika hujan turun. Ke anak-anak jenengan lupa bahwa ketika hujan turun itu di saat waktu ijabah untuk berdoa. Nggih mboten? Nah, ketika panjenengan memberikan pesan-pesan negatif apalagi itu disampaikan terus-menerus, ya itu yang terjadi ya. Pesan yang panjenengan sampaikan, apa yang jenengan permohonkan kepada Allah itu yang terjadi. Lan jenengan nyuwune, "Oh, udan-udan masuk angin." Peng loro meneng bocah isih tetep mlayan-mlayan, peng telu ngegas jenengan. Wes sing kandhani waduh. Lah langsung ijabah niku. Niku udan pisanan. Udan seminggu jenengan nggih nyanyi terus. Nah, itu akan terekam di otak kecil anak, Bu. Dan otak itu hanya akan memerintahkan apa yang panjenengan pesankan. Nek jenengan pesen iki tumbas gado-gado ora bakalan tuku bakso. Ngoten niku. Saya matur ini kemarin saya juga aturke contoh ngeten. Nyun sewu panjenengan menika ngastonipun wonten yayasan. Nggih to? Yayasan itu rak ya ibaratnya itu sebuah rumah yang nanti jenengan ketok gaji ora yen ayo gumpantong sing do mlebu yayasan iku to. Kadang-kadang nek nganggo hitungan angka-angka niku rak ra nyandak. Tapi sampean yakin to? Ya sampean ki kuwi yakin bayutan urung yakin. Sampai putrane nganti karena kemarin saya menemui tamu saya itu ada salah satu sudah berumah tangga. Karena dari kecil didokterin ibunya untuk tidak hujan-hujan, dia ketakutan kalau ada hujan, sampai fobia luar biasa. Lah niki jenengan pelan-pelan secara tidak sadar jenengan itu sebetulnya sudah membangun anak untuk negatif. Contohnya lagi, cah cilik tiba, wah kodok ini akan ini ramo kodok loh, ini perilaku yang hal-hal kecil yang sebenarnya salah karena ini akan terekam di otak anak. Sakniki niku lurus-lurus yang benar-benar wae air hujan itu tidak apa-apa. Silahkan dibuka di Al-Furqan 48. Itu dan aku turunkan air yang sangat bersih dari langit itu ketika Gusti Allah. Dan jenengan yakin, jenengan dengan gaji yang sekian saja yakin karena di situ ada keberkahan. Ketika ada keberkahan, insya Allah Allah cukupkan semuanya. Nah ini kebetulan kami memperkenalkan sekilas saja bahwa komunitas Banyu Bening ini sudah 8 tahun yang lalu berdiri. Ini jenengan remireng kapan Bu? Gak entes, gak wingi. Mesti dibuka di YouTube siji. Dalam Pak. Buka nih ngaji terus ya Pak. Nah, ini kami dari 2000 kita berdiri di 22 Maret 2012 dan saat ini kita sudah memasuki mau tahun ke-9. Ya taruhlah kita sudah 8 tahun yang lalu kita bergerak, yaitu sebuah komunitas yang bergerak sosial untuk mengajak ini kegiatan ini sosial. Jadi Pak Udin di depan saya itu menjadi pengurus, jenengan isi mending loro yayasan dibayar. Ini saja tidak dibayar. Ini ada biayanya. Tidak pernah mendapatkan secara finansial sama sekali. Karena memang ini sebuah gerakan yang bergerak di bidang sosial saja. Di bidang sosial yang mengajak masyarakat untuk mau mengelola dan memanfaatkan air hujan yang ada di sekitar kita. Sing penjenengan lahir ceprok wis ana banyudan, ra tau salaman, ra tau kenalan, ora tau srawung. Malah nek ana banyudan ini harus mikir ya niku gitu. Biasane lho niki. Nggih mboten? Nggih. Model-modelnya teniki ngoten niku. Biasane. Nah, kenapa saya matur seperti itu? Bahwa ada satu berkah yang luar biasa di air hujan ini, yang ketika berkah itu turun kok kita malah lari, rahmat itu turun kok kita malah lari.
Mulane kadang-kadang kula niku miris ketika kemarau panjang, kemarau yang sangat panjang, kemudian orang rame-rame sholat minta hujan, diparingi dan bris malah do mlayu. Nah ini kan ironi sekali seperti ini. Padahal itu ketika itu berkah itu turun yang luar biasa, rahmat itu turun yang luar biasa. Bu monggo kali tinju. Mungkin yang jenengan mirengke kula kali nopo dari sak wontenipun kula nggak ngerti lho niku sing masak niku biasa nek tanggane isine nopo kula ya rado. Ning nek toyone niku wau sing damel kula Bu. Spesial kita damelke mengke manganu niku rasa nopo. Nah, kalau gak penasaran kok bikin teh mentah, niki teh apa toh kalau menang mawon, nangin teh banyu dan, nah, dalam tak? Unjukan ini pun, benten Pak, saya tidak pakai markisan. Rasanya apa Bu? Biasanya ibu pinter. Jeruk, jeruk kalian apa Bu? Kalian apa? Wah, niki ra tau masak nih. Lah ketok anggen ngoten niku. Nek ngaran iki jeruk wis sering jelas keterone ra tau masak belas niku. Dibaleni Bu, dicicip dirasake niku jeruk karo napa? Kemani. Nah, niki sok-sok masak niku. Iki jeruk karo kemani Bu. Kula biasa ndamel niku kula mek-mek niki karo iki paringi niki nek teh nyopo niku biasa. Agar varian. Agar hidup kita itu banyak improvnya, variasi ini menjadi hidup lebih hidup. Ngoten niku kira-kira rasa terlalu flat-flat. Nggih, Bali wonten Banyudan. Jadi kegiatan kami ada banyak next itu susunan ini kami ada 3 visi misi kami. Yang pertama visi kami apa? Yaitu mengajak masyarakat mengelola air hujan ini untuk menjadi air minum. Rata-rata Bapak Ibu toyo Jawa niku alang sing dowani wujud. Bahkan ngejak ngombe Banyudan ki luwih angel timbangane ngejak ngombe ciu. Tenan niku. Mangcek niku. Ciu niku napa? Ciu niku cak tikus niku lho, Bu. Tapi miring. Apa Pak Budi yang ngomong itu namanya? Oh, Homer, ya. Iya, Homer Pak. Aku lali itu. Tadi itu yang pertama itu. Kemudian yang kedua apa? merubah masyarakat, cara pandang masyarakat terhadap air hujan. Yon sewu saderenge jenengan krungu babakan iki nganggep toya Jawa niku apik napa elek? Sing seru Bu. Buktine saya apa? Buktine saya apa? Saiki jenengan misalnya melihat sesuatu yang bagus tentu ingin berkenalan dan ingin memiliki niku naluri. Ning ketika air hujan nganggep apik kok jak serawung kowe blas ora niku kira-kira apik apa ora? Apik napa mboten? Niki biasa sing ngoten niki niku biasanya nek bersyukur isane lagi alhamdulillah. Padahal bersyukur yang sesungguhnya adalah tidak sekedar mengucapkan lafaz alhamdulillah, tapi bagaimana setiap yang kita nikmat yang kita dapatkan ini untuk kita bisa memanfaatkan dan mengelola dengan sebijak mungkin. Dalam penciptaan alam ini Allah menciptakan dulu air. Yang kedua, kita memang harapannya apa? Ketika banyak masyarakat berpendapat bahwa air hujan ini buruk, kita mampu merubah image ini yang menganggap bahwa air hujan itu berkah bagi mereka. Tapi cobalah dibuka kok Quran ngomongin ini dan aku turunkan air hujan untuk menghidupkan tanah yang mati, untuk menyuburkan tanah yang tandus dan untuk menumbuhkan tanaman-tanaman sehingga menghasilkan buah-buah yang luar biasa. Ini konten kabeh. Jadi Quran itu di isiannya sana 90% itu tentang lingkungan, tentang kehidupan kita sehari-hari. Bukan soal ubudiyah kita sama sing gawe urip, bukan hanya sekian persen, tidak ada sampai 10%. Tapi bagaimana yang membahas tentang wong urip ning alam dunia iki dengan keberagaman iki. Makanya harapan saya Pak, mungkin yang saya nggih, Bapak Ibu tindak mriki menika dados agent atau agen-agen perubahan untuk menyampaikan, untuk membumikan ayat-ayat Allah ini. Carane piye? Nek ana masyarakat sing duwe masalah, Quran ki ngomong ngene ayo dilakoni dienggo menyelesaikan salah ora ning geger kaya masa pandemi ngeten iki.
Jelas Al-Quran, akan kami uji suatu kaum dengan ketakutan, kelaparan dan sebagainya itu. Tapi gue dari konten itu, gitu. Wingi niku wonten postingan PSBB Jawa Bali, lianipun do geger. Kenapa? Nyuwun sewu Bapak Ibu, masa-masa saat ini kita ujian keyakinan. Ketika panjenengan tidak mulai berlogika dari kitab suci, hanya dari logika ilmu pengetahuan rata bakalan nyambung. Maka nanti sampaikan ke putra-putra jenengan, putra-putra yang di rumah, putra-putra yang di sekolah, sampaikan berawal dari logika kitab suci. Karena nalar kita itu nggak akan pernah sampai seperti logikanya kitab suci. Tidak semua orang sampai, Bu. Nek nalar awake dhewe iki sak ilmu pengen kata Allah bahwa ilmu itu seluas laut. Gitu. Nek manusia itu hanya setetes mawon Gus wong sak donya iso mbayangke ming suwake suwitike. Nalare ora nyandak belas gitu. Nyandake hanya berapa orang yang diberi kelebihan. Itu saja kalau mau belajar. Apa saya punya kesempatan untuk bisa lebih bisa? Karena syaratnya adalah untuk tolabul ilmi. Dia merubah cara pandang terhadap air hujan. Kemudian yang ketiga apa? Agar harapannya masyarakat itu mandiri air, Bu. Niki ono gratis ori karena kata Allah ma anzala minas sama'i ma'an tahura, dan aku turunkan air yang sangat bersih dari langit dan mensucikan, membersihkan. Niku kan berarti ori nih. Wong sumberipun langit, gitu. Sumberin dhuwur. Jenengan milih sing ning isor, sing pun awor werna-werna. Nggih mboten. Tur bayar. Kira-kira nek ngoten niku jenengan cerdas dhewe. Niki pancen jenengan itu golongan madhab pinter Indo. Niku mengoten niku jaman kula. Madhab pinter Indo niku ya sampean niku. Jenengan guru ibtidaiyah napa PAUD? Oh, ya bener. Nek PAUD mboten mungkin ngeten niku. Kok yakin nek PAUD terang niki jawabane. Tapi nek ibtidaiyah nggih ngeten iki model-model niku. Model-model Indo niku. Nah, di sini dikenal dengan konsep 5M, Bu. Kita memperkenalkan mengajak untuk dengan 5 konsep 5M itu. Yang pertama M apa? Mengajak untuk menampung. Nah, nanti harapannya jenengan tindak mriki hari ini itu tidak sia-sia. Mulane wingi kula ngagem tes, kula sampai sama ketua yayasannya itu matur, kudu laporan sing do sekolah ning kene, kula ngeki uji kan. Saya berikan apa? Tantangan kalau mau, dan kudu laporan. Nek ra laporan iku jane ra nyantel ngene blas. Dengan niku nyuwun ngapunten lho pendak esuk kicrit ning sekolahan. Lek kondur wis sore nyuwun sewu aku ya ora nganu ning nek yayasan niku lho ngerti karena wonten bulik kula sing ning yayasan nganu niku nggih judule nyuwun sewu bayarane niku nggih bayaran sing separo ikhlas sing separo nganu ngoten. Niki kula matur apa enenge tapi kan juga ada keberkahan jenengan ya cukup sakniki wong tak kula salam jenengan ya seger-seger iki ra apa sing nyuwun sewu buku jenengan niku nggih los. Nah berarti kan jenengan bahagia, Bu. Mboten belani lho niki Pak, niki kalau memang yayasan ada perbaikan ya silakan diperbaiki. Nek tanpa kate wong ono. Oh, sing jasa. Ya ngeten iki. Sing kelas pengasuhan arep matur wong mikir. Lalu kadang-kadang niku model-model ngoten niku apal buku tahun niku ketasuk dino pinten model niku nganti curake niku ibarat napa niku nek napa nggih. Nah, jare niku ana parang rusak ana sidomoping ngoten-ngoten niku wonten godho niku nganti apil niku. Ya karena ada keberkahan tadi. Nah, bagaimana kita kemudian mensyukuri ini? Kula ajak panjenengan nampung. Mungkin nek kon ketok ulangan niki ana udan ora nampung, gagal pembelajaran niki. Pokoknya nek wingi niku tantangan kula niku Bu, nanti ini tantangan saya nek udan nampung. Tulung laporan. Karena nek udan ra nampung niku, lah iso mawon pengine gawe tah niku njaluk sing wis nampung, Bu. Oh, beto sakniki tantangane. Jenengan kersa tantangane ora? Tolong dibuka slide berikutnya, Pak. Jenengan kersa tantangane enggak? Sehabis nanti kita sinau bareng niki nek ana udan jenengan tampung. Wose carane manggatekke.
Nah, kita mengajak dengan menampung masyarakat ini menampung air hujan. Ayo raih berkah ini sebaik mungkin. Berkah yang luar biasa ini. Nah, caranya nampung ada dua cara, Bu. Yang pertama dengan cara manual. Manual ini sak duwene jenengan, apa jenengan uripe ra duwe bak. Apa ora kagungan ember. Apa panci ya ora duwe. Nggih, Pak. Lah wong niki ki ilmu Indoji, mengke alasane walah pas udan dereng mantuk kan sekolahan. Lah kok yo sekolahan ki ora ana ember. Tak ngoten kene kok. Lah niki syarat nampung manual niki niku napa sing jenengan wis kagungan, kemudian jenengan ki ming siji syarate gelem nglakoni ming niku tok. Purun boten? Purun. Kula luwih seneng jarapan purun timbangane jawaban insyaallah. Jawaban insyaallah itu ada jawaban endonyen saya lupa. Loh, tenang. Kula gebet Bu mungkin langsung udan, jenengan langsung praktek niku tak tepuk-tepuk. Lah nek ming jenengan arek alasan opo tak ganti Bu. Oh, syarat iki ming gelem nampung. Nah, caranya kalau nampung manual seperti apa? Perhatikan ini. Kalau ada hujan dengan intensitas deras, lewatkan nek niki kan pun sering udan. Lewatkan 5 sampai 10 menit. Mbok menawa pas ra udan niki tikuse ya menang kring. Tikuse niku nggih tiru-tiru jenengan gawene grumbul-grumbul dak yo kena grumbul-grumbul. Biasanya tikus niku sing ditiru kewan sekitar kita niku keteladanan yang tuan rumah. Tuan rumah gawene tikusnya nggih gawene cicit. Lho nek kula niku gane kula gawene ngeten-ngeten tikus kula gawene ngene-ngene iki. Ning dilalek kula iki goleke suwi ra tau ana tikus. Mungkin tikusnya nggih jelene kula gawene tok sak sindir niku lunga ning tanggane. Nah niku carane ngoten niku lho, kalau nanti habis kemarau panjang kemudian kita lama enggak hujan sekalipun deras niki ada satu rahasia. Nah wonten udan pisanan sekalipun kotor mangtampo tapi ora diminum. Itu untuk misalnya kita kena berbisa, ketok tawon, kentok ulo, kecokot ulo dan sebagainya, itu tinggal ditetesin. Itu luar biasa. Atau untuk di Al-Anfal 11 disampaikan bahwa air ini liyutohirukum, membersihkan dari apa gangguan setan. Nah ini ku bisa iso dulu ngerawur-ngerawuri sing kodo ngoten-ngoten iku lho niku tenan iku. Ora sak duting-dutingan sesama setan duting. Lho Bu, kula matur ngeten niki tenanan Bu. Dadi ten mriki niki critane. Niki nek jenengan kuwi maido Quran memang niku kok. Niki kula niku ceritane, kadang di sini itu kan orang tempat terapi banyak. Maaf, niku masalah Covid, masalah apa dari pagi ada. Makanya kula matur jenengan itu tindak niki sudah kata ya. Kula ki nek malah biar sing krip-krip ngoten niku gek saka masjid napa gek ngono niku biasa pun ditunggu. Nah niku kula niku beberapa kali niku lorone aneh. Ada satu kisah niki cerita nyata di sini. Waktu niku ibu-ibu kalih putrane pun perawat. Datang ke sini ini karena anaknya ada masalah di pencernaan. Mah akut intine ngono. Nanti kuru. Nah, ketika sampai di sini karena saya masih ngurusi tamu yang di base camp saya sana, kula aturi nunggu niki. Bu, karena di sana banyak nggak ada tempat duduk, silakan di sini. Kebetulan di sini pasang relawan kula. Biasa toh nek begitu tamu kali relawan kula pendek kita yo ngaturi unjukan. Lah begitu diaturi unjukan niku sing ibuke niki walah kok ibu-ibu niku sing medal ngendikane Kiai Kakung. Bekar-bekar mboten karu-karuan niku. Kula kan jujur dijujur. Nggih, sebentar ya, Dik. Karena ini masih ada tamu. Nanti kalau sudah kelar saya ke sana Kiai konsultasi ke komplikasi lah ya rame kita tinggal cat sing wis gadget dadi ya wis dadi ngoten pikir kula. Ini nek sing iki wis saking kula ngoten niku. Nah, ketika sana selesai saya baru masuk itu. Tepriku niku langsung diduding. Jangan mendekat. Kamu yang akan merusak semuanya. Lele kiki gun. Aku yang cengar-cengir ya. Saya tetap masuk duduk di depan ibu-ibu tadi. Kula lungguh, kula pandeng.
Jangan melihat saya dilahirkan ya aku bisa tuan rumah sih malah tinggal kula ya ora apa-apa sampai teriak-teriak gak karuan. Kalau takon dari lawanku, waduh nek ketemu ngene iki ndak minggu lak tobat aku. Nek dino kok ketemu kok koyo ngene aku ngono. Ya kita kesisipan duit ngendi ya. Nah ketika pun sampean haus ngomong itu nggak mau bu otok-otokan karena memang nggak mau kalau di dalamnya ada sesuatu, ada jin dan sebagainya, air hujan nggak akan mau bu. Sampai otok-otokan saya paksa dia untuk minum-minum lah. Kau haus sayang tak? Kula halusi. Niku begitu aku guyu ngakak-ngakak. Kamu nggak akan bisa mengeluarkan saya dari anak ini. Ini kuasa saya. Aku yo lenjafe nak sing arep tok yo sapa aku. Sakarepmu ning kono terus ra apa aku kayak ibane men mergo sampean ngelatar. Begitu saya paksa lagi dia minum langsung gak karuan. Dan nanti apa? Aku ya ora ngerti bu ilmu-ilmu kuwi. Akhirnya ibu itu cerita bahwa dia sering diruqyah. Karena dulu kata yang rupiah dia dapat kiriman dari ABCD. Lah saya bilangnya pena. Ora sang ento-ento sing ngirim ABCD. Pikirane sampean sing ra guna kuwi sing marake kuwi teko meneh Pak. Lho saya ngomong kayak gitu. Mulane sampean itu jangan pernah ada rasa was-was tentang sesuatu yang negatif. Pasrahke mbek Gusti Allah, rasa sok strong. Gusti Allah niku seneng nek disambati, timbangane mang kok ija-ijaon jenengan. Nek kira-kira abot Gusti Allah niki kok jane niku kula ora nganggep masalah niki kok kula langsung rampung pun mangrampungi nggih kula manut boten mawon. Dadi rasa sak sok strong. Wah, iki aku ki masalah ngene kudu ngene kok ija-ijaon niku. Bare klipuk ra kuat. Niku sing gawene mriki kan ngoten niku kasuse. Karena apa? Ketika tidak balance, makanya nek dalam agama kita ada namanya manajemen kolbu itu bener Bu. Kuncinya itu di kolbu hati kita, pikiran kita kudu matching. Orang match korbannya itu nanti fisik kita. Fisik kita itu tidak sestrong pikiran kita. Pikiran kita ini membutuhkan energi yang luar biasa. Jangan rumongso nek sampean misalnya ada yang kerja di kantor, menenggon administrasi, wah aku kira ngopo-ngopo. Nah, kalau kowe ora mulang ming lungguh ngene ngadepi kok gitu. Niku itu luar biasa energinya juga. Malah mending sing mlaku-mlaku ketemu murite. Jonton ning omah model murid-murid murite karo jujur arti nek mergo jonton. Lho niku kula pengalaman. Lah itu salah siji sakit korban. Kan biasanya ngoten niku ning omah jonton ning tekan sekolah muridnya. Lah kok kowe ra iso nek ra mau dia tugas ra enggak ada. Tugasmu ngopo? Padahal mulai mergo mangkal ning omah jonton. Nek tengah jaman itu nah ini sama-sama. Karena siapa melakukan apa itu punya peran masing-masing. Menampung bali niku wae. Saku mboten? Saku mboten? Saku. Saya itu kata-kata itu bagus luar biasa tapi lihat konteksnya. Karena bahasan jenengan insya Allah nggon nampung niki niku lebih jenengan niku ngilmu ngendo. Ala pula Pak Jawa niku kula niku pas dilalai niku ternganu, temergi. Tiba niku apa yang kedua nanti pakai namanya apa teknologi gambar red filter ini. Ini pakai duit Bu, karena tuku torun ya duitnya gede, pipa juga beli. Nah nanti ya harapannya kalau bisa nih di yayasan ada contohnya Pak. Ben gurune do menten banyudan men do pikirane ra selingkuh. Saya ngatur bener ngeten. Di sekolah air hujan ini sebelum pandemi niku tiap Sabtu niku anten sekolah itu offline. Jadi pertemuannya individual di berbagai daerah. Salah satu pematerinya itu namanya Dr. Dira, dia ahli mikrobiologi. Ya kula niku lek ngerti niku nggih mergo melu sekolah kula niku sing di sekolah melu sekolah Bu. Pas saya tidak keluar karena saya banyak keluar kan posisinya, banyak di luar. Niku kula melu sekolah ada satu pembelajaran yang luar biasa yang saya dapatkan adalah menurut beliau dari hasil risetnya beliau ketika mahasiswanya meriset mereka-mereka yang minum air hujan ini ternyata bahwa air hujan yang cara penampungannya baik dan tepat ini mampu memantik mikroba dalam tubuh kita karena mikroba kita dalam tubuh kita itu banyak sekali bahkan melebihi sel kita. Ada mikroba-mikroba yang punya peran sendiri-sendiri. Tiap mikroba yang pankreas perannya sendiri, jantung sendiri. Ya kaya apa dhewe kelompok masyarakat yang punya peran sendiri gitu di dalam tubuh ini. Bagaimana air hujan ini kepada mereka yang meminumnya mampu memantik mikroba dalam tubuh kita, memberi pesan positif ke otak. Lah niku kula sing kaget.
Mulane sampean kuwi tak kon nunjuk banyudan kenapa di yayasan nek iso sok dipasang ibu gurune dhisik sing nunjuk banyudan sing pener nang gurune sing. Jenengan wis bener. Jenengan ki wis bener selama ini ning akeh nek ora. Nah, men bener kok pener ngombe banyu udan ben ora edan. Iku lho ngombe banyu udan ben ora edan. Oh iya ya, jenengan ya berdiri Pak. Nah, sudah gak gila dia karena dia minum air hujan. Nah ini luar biasa. Ternyata ketika berkah ini kita ambil itu luar biasa untuk nanti sampai di tahap minum. Next lanjut. Nggih Pak, makanya dicoba dianggarkan, kemudian dipasang di sana nggih Bu. Nanti untuk uji coba guru-guru riyen Bu. Sing wingi modus lenco-lenco ana perubahan ora. Nek nanti ra ana perubahan iku berarti lek ngombe ora tenanan. Mbok menawa uga lek ngunjuk lali lek ndonga. Meng ngoten iku kok. Karena apa Bu? Saya ingatkan, air itu benda hidup. Di dunia ini Allah ciptakan semua makhluk itu tidak ada benda mati. Tidak ada makhluk mati, semuanya makhluk hidup. Hanya oleh Allah diberi kesempatan bergerak sendiri dan dipergerakkan. Gunung saja sama Allah dipergerakkan. Itu hidup. Kerikil, pasir itu hidup Bu. Tidak hanya pohon yang iso ngerti wong semene, dure semene enggak. Air pun hidup, benda hidup. Maka ketika air-air ini kita beri doa-doa yang bagus, insya Allah itu berkahnya luar biasa. Kenapa Zam-Zam itu menjadi luar biasa? Karena tiap pendak detail itu dungane rapet dong. Kayak sampean yo pancen dungane rapet dong bendino. Ning kadang-kadang le ndonga selenco. Jadi betulke nek ngene iki. Selencone kegawa titik ngoten niku wis angel ngontrol. Padahal ucapan itu mulane ngati-ngati nek enten banyu nek enten udan Bu. Pas udan jone dresnika wis aja slenco-slenco. Ndonga sing apik Allahumma shayyibana untuk Gusti Allah mugi panjenengan maringi hujan untuk bermanfaat. Nyun sewu semanten iki sing sinau iki sing pun nampung pinten. Nah, mboten enten. Berarti jenengan wis wani pira, Mbak? Wis 17 wae. 17 tahun ket lahir ceprot wis ana banyu udan. Bising wong 2 tahun nampung ana banyu udan disingkang-singkang. Ngisor kono kae banjir sampai rumangsa ora nek andel. Sampean kuwi wis andel menzolimi orang lain selama ini. Rasa 30 tahun tok-toke 17 tahun wae. Dadi nek ana banjir jenengan ra nampung udan ning isor kono, gitu. Niku mulai tak yo nyatet Yayasan Anur Centang. Kok bersyukur ngoten niku. Niku jenenge mburi nika. Nika mesti ketok niku. Blas tau tenaga udan niku. Loh ini benar Bu, ini hal-hal kecil yang kita itu lupa Bu. Bahwa ketika kita tidak melakukan satu hal yang kecil saja, kita itu bisa merugikan orang lain, masyarakat lain. Dan seolah-olah itu bukan kesalahan. Biasa wae enjoy karena wis biasa. Lah wong salah biasa. Wane nemu kan yang mboten gawe salah nek manggupi rohnya Allah enggak terpakai lah itu nek ngono iki jawabane. Arep ngono ki ora jenengan. Mboten iki daya. Alhamdulillah niki rada kendang. Jadi mengke nang jenengan nampung manual sih, nanti yang langsung instalasi juga semonggo. Nah nanti harapannya yayasan ada percontohan Bu, men dadi contoh mengko men wali muridnya ya penasaran. Mungkin yang jawab sekeco yang pengurus yayasan pas pisanan manggi wali murid. Lho Pak niku napa? Mungkin nampung banyu dan lah kagem napa? Men do ngunjuk guru-guru lah kersane napa? Men do bener le mulang putrane jenengan. Ngoten Pak jawab. Oke, yang kedua mengajak apa? Masyarakat mengolah air hujan. Ojo mumet nek mumet ngunjuk meleh. Lagi banyudan tadi kan banyudan ya. Loh, banyudan air hujan itu setiap tetesnya itu 200 malaikat berzikir. Jenengan kan lali le wiridan. Nek sak niki mang bayangke nek udan deres sapa sing sanggup ngitung malaikate. Nek sak tetesnya 200 malaikat. Nek sak ember banyune pirang malaikat mangitung sak niki. Nah, niku demi miles dina semengira cukup panjenengan ngitung. Jal.
Berarti berkahnya memang luar biasa. Ini kita mengajak masyarakat untuk ngolah banyu, ngajak masyarakat ngolah banyu dan itu ora gampang kok. Lah makanya jenengan kompresor Toyo Jawa kualitas air hujan ini emang luar biasa, mungkin sampai di sesi ini. Nah itu nanti jenengan, ya Allah, perkara sampah juga selesai. Sampah sekarang kan luar biasa, gitu. Dan jenengan itu ngodak, dadi rasa sok elek-elek sis wane. Ndak engko nek kula dadi siswane tak loke malah gugur iki jarkoni. Sampai preso jarkoni ki apa? Sangat sampah koni. Bisa ora nek ngono kuwi. Malu nek dadi sesuk yang saya Bu, kalau ada guru-guru yang masih beli botol kemasan tidak tumbler bawa dari rumah, kok niki kira-kira pendidikannya gagal mungkin. Iya, itu sampai kita kan nggak berpikir itu udah ya. Ini nggak berdui loh, nggak bayutan yang kose, kalau jenengan nanti nampung atau enggaknya. Mengajak masyarakat mengolah itu caranya banyak tuh. Mungkin yang jenengan yang nampung wis orangnya nampung bener, kemudian jenengan wong wis nek nampung bener jenengan ki langsung diunjuk ra kapak-kapak kira apa Bu. Bismillah sing penting donga pun rampung insyaallah enggak apa-apa. Saya biasa minum air hujan nek romadai ten ember ten babak ten galung-galung ten jirigen ngoten niku sekalipun tampungan kula pun kata kula wonten hujan ten nampak nadai Bu. Langsung diminum itu enggak apa-apa. Sing apa-apa itu pikirannya jenengan, makanya berpikir positif. Air hujan itu tidak masalah. Tanpa treatment apapun air hujan itu sudah luar biasa Bu. Jenengan yakin kalau ngendikane Gusti Allah dan aku turunkan air yang sangat bersih dari langit itu ngendikane Gusti Allah. Bukan kita. Lah kok jenengan ra yakin malah yakin karo botol-botol kemasan. Nanging iki direbus nih. Mboten ta? Sampeyan ngerti iki banyu apa? Enggak tahu. Banyu pecerat dibenehi kene. Lho bener saiki itu air pegunungan, gunung riko wis suka popoke Bu. Lho saya bener karena kemarin saya di Bogor Bu, di Megamendung, di puncak bukit, Masya Allah sampai Bu neng dhuwur mata-mata air itu. Dadi aja ngendika ini air pegunungan yang ini sejuke ya. Tapi kandungan yang terlarut di dalam air ini sudah luar biasa. Mikroplastiknya juga sangat tinggi. Lah sakniki jenengan dari milih banyu sing ori, banyu yang apa itu namanya, yang sumbernya dari langit, apa sampean memilih yang di bawah sing wis awor apa-apa? Bersih. Berarti sesuk bar sekolah udan nampung nggih. Nggih. Ning jenengan liyane ki kok. Jadi nanti laporan kalau yayasan nampung orangnya. Oke, nah itu kalau enggak silakan direbus kalau penjenengan enggak yakin. Rebusnya nganggo nopo, usahakan selain aluminium Bu, karena aluminium ikut terlarut di dalam air sehingga menurunkan kadar kualitas airnya. Kudune air iki apik dadi nah ora kuali kok nek sampean nggas besok gas-gasan. Pakai stainless bisa atau lebokke gending enten iki lho Bu, itu bisa setiap pagi itu minum air kendini Bu. Masukkan kendi neke ngoten wis diunjuk luar biasa sekali pun les enake pol. Pun adem pikirannya jangan ramungan-mungan mergo pertengahan bulan. Biasanya ngoten niku bayar sing wingi iki nganu je. Wis entek ngene-ngene wong yo nganti akhir yo do lemu-lemu kok yo sambat ki lho. Lane kula matur lho ning Jawa sambat isin Bu, sampeyan nek tau piknik ning luar Jawa. Ndak usah jauh-jauh. Di Sumatera yang paling ujung sini juga keadaannya beberapa tempat itu miris. Pulau niku mulanya di daerah-daerah yang pelosok sekali. Saya di RTT itu dari tempat saya nginep sampai tempat lokasi saya melakukan kegiatan itu 360 kilo. Mriki pundi Bu niku kira-kira? Yang bikin Jakarta nggih. Itu non saya ngerti masyarakatnya miris banget. Sampai pulau Masya Allah Indonesia tahun 2018 saya di NTT itu 2018. Padahal ketika saya di Pontianak 2000 di Sanggau di Pontianak tahun 2015 pulau wis ngene iki ya Allah Indonesia 2015. Bul 18 sonten saya parah 2019 saya di Merauke alah Indonesia 2019. Ternyata kesimpulan saya wong Jawa kuwi nek kok gak sambat isin. Bener nih Bu. Nah Pulau Sawang niku jenengan yo matching kabeh kok. Berarti kan itu bayarnya cukup dan murah. Semringah kaya ngoten niku lho nggih to Pak. Dadi nek kok kan komplit yayasan bersyukur ya. Jenengan ngoten niku Pak mungkin kata kunci
busuk juga. Nah, kalau di banyu bening ini toyo niki diproses namanya elektrolisa. Nyun sewu nggih Bapak, sekedap kula nganu. Monggo kalian pindahan kecuali yang siang. Kalau di sini air itu diproses yang namanya elektrolisa air. Secara prinsip dua bejana berhubungan kados boten niku Bu. Nah, air niki gampangannya dari satu rasa diubah menjadi dua rasa yang manfaatnya luar biasa. Jadi proses ini untuk memaksimalkan fungsi air, tapi bukan cara satu-satunya mengolah air hujan. Paham? Untuk memaksimalkan fungsi air bukan satu-satunya cara mengolah air hujan. Oke. Nah, dari satu rasa kemudian dirubah menjadi dua rasa ini manfaatnya sendiri-sendiri Bu. Masing-masing manfaatnya berbeda. Di mana? Oke, tubuh kita 70% 80% terdiri dari cairan yang saya lupa. Terdiri dari cairan. Yang saya nggih Pak dalam nganutan iki. Nggih. Nah, itu yang perlu dibutuhkan adalah bagaimana balance-nya kondisi tubuh kita. Karena tubuh kita itu setiap harinya punya kecenderungan menuju asam, menuju kotor. Loh kok bisa? Tekanan dalam kehidupan sehari-hari ini memicu tubuh menjadi kotor atau menjadi asam. Kalau dalam bahasa medis. Nah, keasaman tubuh ini indikatornya nopo? Nek penjenengan kira-kira iki mung contoh lho, contoh. Gitu, masa pandemi kok yo nolongi wong ora mungkin nek tanggane ra nyumbang kamu kok bayar entek. Niku rak marak kewak lemes to, Bu. Nah, niku sebetulnya itu tubuh menjadi asam. Iki tenanan sampai dia bojo. Aduh, Dok. Niki tenanan contoh iku sing enten-enten mawon. Ngoten lho. Nah, itu sebetulnya tubuh menjadi asam dan itu dibutuhkan air basah untuk membalanskan, Bu. Karena kalau nanti dibiarkan, ini akan bisa mengacau sistem tubuh. Kalau orang ini punya potensi apa, itu kemudian yang kacau di sistem tubuh yang dia punya potensi apa. Contoh, mikirnya kenceng gitu, kondisi ini sudah capek, mikir kenceng, yang pertama kali error itu apa Bu? Peredaran darah. Kalau dia punya potensi darah tinggi, dia akan hipertensi. Kalau punya potensi gula darah, maka darahnya jadi butek remambut ngeten niku Bu. Nah, kenapa? Mulane sing jenenge diabetes, hipertensi niku lha mergo pangan, Bu. Pikirane jenengan. Saya sering ditanya, Bu, ngapunten, kula gulane dhuwur niki kula kedah diet pangan apa? Ya kula penak sing di diet ra panganane, pikirane sampeyan. Dadi sing di diet pikirane sampeyan. Mulane bola-balik di desinfektan itu nggih, sing desinfektan itu pikirane jenengan riyen, penggalian jenengan riyen, masker riyen. Itu kunci, Bu. Karena imunitas tubuh 80% itu ditentukan oleh pikiran kita. Bagaimana pikiran kita, hati kita ini match enggak? Balance enggak? Ketika tidak balance, yang menjadi korban adalah jasmani kita, awake dhewe. Iki fisik kita ini akan jadi korban. Nah, kemudian air basah ini manfaatnya untuk diminum untuk membelenkan kondisi tubuh yang cenderung asam tadi. Nek pikirane kenceng, arek leren yo malah melak-melik kelingan utang barang. Niku mangunjuk niki sing kathah ben kek sareblek utange ra kelingan ngoten niku, Bu. Iki tenanan ampun guyu jenengan. Nyaur Pak, mengke niku ya jenenge utang niku nyaur, ora nyaur. Niki kira-kira enten berguru sik ngoten niku. Niki tok sindiran halus lho iki, Bu. Kula mung menyampaikan saking yayasan ngoten niku. Nah, kemudian yang air asam ini peruntukannya untuk apa? Niki luar biasa, Bu. Jenengan saka korengan gatel-gatel nganti lara ati mang niki. Ngoten niki. Nggih, tenan iki. Sampeyan iki kok kaya guyune ra yakin banget nek kula niku lho tenanan. Waduh. Kita kula sing yakin Pak Udin cuma dari Yayasan Anur ini. Padahal saya kemana-mana orang itu yakin dengan saya loh. Edan iki tenang. Iki mungkin karena aku pandai maca Quran malah mumbul niki. Nah, air asam ini peruntukannya untuk apa saja niki? Mungkin yang jenengan sakit gigi sariawan cukup kumur-kumur niki, luka baru, luka lama. Ini dengan recovery air ini. Karena air yang ber-pH rendah, dia kandungan oksidannya tinggi. Maka dia nanti untuk bakteri dan sebagainya ini, Bu. Mulane niki kula nggih treatment wong lara Covid. Semalam itu Bu Septi kesini malam-malam karena konsultasi guru 3 guru yang terpapar niku. Karena nopo Bu, saat ini Covid itu sudah men-trigger
men-trigger virus-virus yang ada di dalam tubuh kita. Dia ndelik di balik layar, tapi dia ngurepke ngejak konco virus-virus ini yang membahayakan. Maka kadang-kadang indikatornya corone niku beda ning rasa wedi wabah niku ono. Nyuwun karo Gusti Allah dikuatke. Nyuwun kita diselamatkan wonten mawon. Nggih, jadi nggak perlu berlebihan karena ketika penjenengan berlebihan ini nanti imun kita yang akan turun. Jadi ini manfaatnya luar biasa. Jadi salah satu proses ini hanya untuk memaksimalkan fungsi air dan bukan cara satu-satunya untuk mengolah air. Dadi engko nek rung dialati iki ra dialasan nyun sewu Bune. Lah kula niku nyun ngapunten. Dereng dialate niku nggih kula mboten nampung wae dan iki. Kula ngejake nampung ya paling ora 5M niku nampunge. Ngolah godhog ya ora apa-apa. Ngoten nggih. Itu sudah jauh lebih baik. Oke, bahkan kita kemarin masa pandemi itu air asam ini kita jadikan desinfektan dan hand sanitizer-nya. Kemarin sempat diseminarkan di Pasca Sarjana UGM ini di Fakultas Teknik Kimia. Bagaimana air ini sangat efektif untuk menyelamatkan lingkungan kita dari zat-zat kimia, itu terutama untuk desinfektan dan hand sanitizer. Yang saya Bu, nek jenengan ngasto hand sanitizer terus-terusan yang pakai kimia itu kulit nanti korbannya. Nggih. Nek hand sanitizer dari asamnya air hujan niki, mbok niki nek jenengan ngantuk terus semprot ke wajah, semprot ke seluruh tubuh sangat aman. Karena pH kulit itu rata-rata 5, maka yang dipakai untuk kulit usahakan di bawah pH 5. Niki Bu sing diring-iring. Ojo dokter tergiur karo sabun kecantikan. Kalau sabun itu tetap pH-nya 7, itu nanti juga membuat kulit iritasi. Pun bodong ngoten niku semprot-semprot ke banyu asam wis mungkin wis main glowing dhewe. Next lanjut. Bukan nggih. Atak kudu kae nek kok bayare pas iki. Ini iki solusi. Kok nek jenengan kenal salaman Robanyudan banyak solusi dalam hidup jenengan. Pripun kira-kira? Mantuke ra mantep niki. Oke, yang ketiga ada apa? Yang ketiga, mengajak masyarakat itu mau minum toyo niki, mau minum air hujan. Karena kalau kula matur ngejak ngombe Banyudan niku luwih gampang, luwih angel, timbangane ngejak ngombe Ciu. Luwih angel Bu ngejak ngombe Banyudan itu.